Селем алейкум, сайгыл серчилеримиз. Бүгүн раатлык күнү, демек АТР телеканалында бизим айлы программасы. Ве эр раатлык күнлөрүнүн мен сизге бирөбөлүктө кечирем. Бүгүн биз Ислам Терек районунун кызыл терчек коюндемиз. Гүзелден гүзел Бекировлор айласы бизди энди беклей. Оларны беклетмейбиз ве кавелерни суутмайбыз. Бүгүн сизнен олмак буюк кубанч. Мен үчүн Давид эткениңиз үчүн чоң сак болуңуз. Ве адет узре Астанага келиңиз, жакын инсанларыңыз менен тааныш этиңиз. Ким бүгүн биз менен? Салам алейкум, кош келдиңиз. Биздин хурматтарыбызга мына биздин аналарыбыз отурат. Бул менин анам Фатиме. Кайнанам жанымда, кайнанам Назакат. Жанымда отурат апайым. Менин аддашым, Севил ханым. Салам алейкум, кош келдиңиз. Бу менин бийик кызым. Сол тараптан оглум Арсен. Бек мемнунмуз. Иштеалия, сен бүгүн эки севилинин ортосунда отурасың. Арзу эте билесиң бүгүн. Сау болуңуз. Бизди бүгүн Давид эткениңиз үчүн. Асланда, раатлык күнүңүздүн сабасы адет узре. Сиздин курантаңызда неден башлайт? Насыл башлайт? Не апасыңыз раатлык күндөрү? Асланда, биздин раатлык күнүбүз башлайт хавиден. Ким пшире хави? Эвди алие олса алие пшире, олмаса мен пширем. Бабаңыз пширмей? Бабамыз беклейп отыра. Біз пшірсек, кетірсек. Эрте башлаймыз сабаңыз? Эрте. Сат, едеде. Машалла. Хыхайх. Енді Арсен оғлымыз пшире. Енді Арсен оғлымызды пшире. Алие оғы. Арсен қачашында? Арсен. Бет, енді пшіре біле. Пшіре, енді пшіре. Қавиде гіл ба, әтте азырлай біле енді, Арсен? Яваш-яваш өгірене. Насыз айтыңыз ке Алиевде олса, білеміз ке асылында Алиені бұйық проектлер бойынша білеміз. Бұл татлы сез, жанлы сез, голос проектлерінден яқшы білеміз Алиені. Асылында мен үшін керчектен де бөлі бір тәжіп кеше олды. Сіз айтыңыз ке Алие Тибет университетінде оқы. Насыл олды да бөлі гүзел ерді. Тибет бойынша кетмек істеді? Зенат сечмеге вақыт келгенде мен яқшы түшіндім де доктор олмақ істедім. Насыл доктор ола жасын? Хысмет олса кардиолог. Машалла. Бек керекли менімде бізім земаневи аятымызда е? Стресслер вақытында. Яна бабасы бұна насыл бақты, Асанаға, сіз бұна насыл бақтыңыз? Белкі де сіз айттыңыз, мұтлаға, сіз бала. Біз бүшіне алыштық, таппадың үші яшылығынан доқтыр оғызым дейіп, өлі де кетті, әвес етейді. Мұтлақ бізді әвес етейді, қайбет, балаң доқтыр олса, нақадар күзешедір. Оның үшін бүшіне біз азыр едіқ. Амма ерджілықны ташлама жасыңыз. Ерджілық девам етеджек. Ерламая істейім, ве доқтыр олмақ істейім. Қысмет олса, мен ве ерлачам, ве доқтыр олачам. Ерлаған кардиолог. Ерек, яғни ерекілеріні сен ерлармен бөйле тедави ете білесің. Қысмет олса. Асында Алиенің балалығына да олмақ істейім, мұна деталарымнан сұрамақ істейім. Алие, балалықтан көріне едімі мұна ерде олачақ? Екі бен, екінші елі, 17 мартта Алиеміз дүнияя келді. Біз Харбабанен, Харбабамызнен, кефе шерінде. Бір афтадан сон Лоқсақанеге бардық и беклейік. Беклесек, бірінші баланы алып келділер, ағылай о бала, мен Харбабай дейім. Бұ бізімкі. Йоқ, сесі оны ұшамай, бенземей. Сон екі үш бала шығардылар, дортыншы Алиеміз шықты. Инже дүлбер сесінен Харбабамыз соледі. Мына бұ бізімкі. И керчектен бақсақ Севиля. Ардындан и екімдегіл, емшіре Алиемізін алып келе, бізге берді балайы, и біз құвандық. Бек дүлбер балачық, бірінші горгенімізден
Ой, ерламаға башлады, сесіні көрсетті. Мына бұ вақыт кеде ерлай, епсіміз қуанамыз. Бек яқшы. Асында да Закат ханым, сіз өзіңіз музыка бойынша, вокал бойынша дерсілеріна оджа оласыңыз. Яғни Алиенен сіз балалықтан берлі чалышасыңыз? Аз жық, йоқ, мен чалышма едім оннен. Екі яшында олғанда мұсафырлікке келділер. Біз музыка қойдық, әр вақыт музыка янрай әвімізде, севеміз әпсіміз, ер, ойын. Бақсақ, қарбабай әбілі яптымды, дейін бақау балайы. Ойнай, ау музыканың ритміні оқадар доғыры япты да, мен сразу дұйдым, что бұ бала музыкант олачақ. Джан Юриектен, вот каждое движение очень вот музыкальное. Да, кучу клюгінде олғанда? Бек музыкалы, әуле бала еді. Я башлады осмее, отұрта еді біз епіміз диванлара. Алы еді искусственный гүлері, вере еді кучу кәдесіне. Епсіміз отұрта еді, елімізе вере еді о гүлері. Едер еді, мен шынды ерлачам, а сіз мен тоқтаянда. Абле Япанда, Эпсоныз мана гульчи харлыс. И аплодисменты. Айталар, егерде арзун кершетешкені істесен, сен мұтлақы оны кормек керексіне. Ве мұтлақы сону арзу кече. Я Арсен, сіз денен оғраша. Ода музыкалі бір оғланмы, я да? Мен музыкалі мектепі хатайым. Бешінші класы я ойнайым аккордеоне. Аккордеонда чаласын. Я сен кім олмаға істейсін келеджекте? Доктор. Сен де екім. Екімлер қорантасы. Я сізде білмейім, айленізде кім екім? Екімлер бар ма? Екімлер? Бізде екімлер йоқ. Бұл балалықтан, бұл Алие бір істеді, доктор ерлайында, әрвақыт дереді. Мен, наверно, доктор олача, мен істей. Мен больница яваранда, мен абу екімлері көрейім, бияз халатлардан кезейлер. Мен пек бегенейм, ау адамлары мен севейім дереді. Севиль ханым, біз осында концертлерді сізіне пек бөле көрушеміз, чоқ раз келешеміз, бірі белікте чоқ ішлерін алып барамыз, сіз әр вақыт Алиенің янында. Алие үш бір вақыт яңғыз дегір, яңи керчектені яқын инсанларының қол тұтуы пек мұйымдыр. Насыл етіштіресіңіз, безмейсіңіз мұн бұндан? Яңи сіз бөле продюсер кебі әр вақыт Алиенің янында, ве бабаныз бұны насыл баға? Біздің бабамыз менен бера-бер. О, асылында бабасының поддержкасындан ола. Мен бекім абу, өзім оғырашқан әвдегі ішілерімден бекім безе жек едім бұ вақыт әжес. О вақыттен берлі, нақыдардан, 10 елден, 10 яшындан берлі біз чап қалайық. Оқыдарды конкурслер, костюмлер тікейік, вакала қатынайық. Бабамыз, мен қачкере мен сөйледім, мен өлі бездім. Мен пек қиын өле, конечно, чапқаламая біз, тем более Кировскеде яшайық, Симферополе әр авта қатнарыдық. Бабамыз дереді, балан бір ше олдығын істесен, чапқала жан. Сабырын соңын, сары алтын. Әр вақыт бабамыз келі іштен, отырый машиная, алып кетей, анда керек олса, молча отырый, алып кетей. Машалла. Асылда ерше бабаныздан башланы екені? Я, бабасы пек беген. Алие ерласа, бабасы индемейіп қала, и все. Анда керек олса, чапай, варей, алып кетей. Ағызына ачып дүнне. Да. Абле. Анам, бабам янымда олса, мана қолайдыр ерламаға. Әбет, оқадар қол тұтып, күч оқадары, күч бере. Біз бірінші конкурслар аварында, Алие ерваққы береді. Алыңыз мана оле билетлер. Прямо мен санадан сен көзіне бақайым дей. А сен мана абле бармағынен көрсе тұрсын позиция. Мен өледі япарадым. Бірінші конкурс бізім не еді? Жанлы сес еді, татлы сес о вақытте. Алдық билетлері. Алие көрсе. Отырдыңыз е, ишарет етіп. Ишарет етіп. Ясы Севиль ханым асылында зенат бойынша, ясы сасынаға зенат бойынша. Кім олып чалышасыңыз?
Мен алыш-берештен урашым. Иш адамы. Ясы Сиверханым. Мен эвде отырам, балары бахам, нелер бахаем. Ну, по профессии юрист. Юрист оларах. Юрист оларах. Чалыштам бір ярым ел, ама бірсі да янмады. Я енді Алиеден кезмейе олмачам. Бірші евде... Шында концерт ма концерт юресіміз Алиенен бірі берлікте. Паспат яптық концерттен кезейх. Мем ішім балар, ев балар. Ончын... Ама білемке сізде музыка мектебінде оқыдыңыз. Ананыз оже олса, демек мұтлаға. Насыл чалғалетінде чалайдыңыз? Мен фортепианода чалдым. Еді класс петірдім. Музыка мектебіні петірдім. Чалайым. Шынды де чаласын? Евде, Алиеден. Иште шындыр атлық күні, бұтын Қырым татар хорандалары шынды телевизор экранлар қаршында тізілді, ве егер мүмкін олса, әбетте ке, бізге олар афу етмес, егер де Алиеге мұсафырлеке келіп, Алиені ерлатмасақ, егер мүмкін олса, бізге бір хач ер, мүмкін? Мүлгебе. Сау олыңыз. Машалла сізге, яны асанаға анлағаныма көре, сізде еуіңізде концерт әркін ола. Да, өлес өлеме. Я сіз мұна бір әбеліктет оплансаңыз, насыл ратланасыңыз, насыл әгленесіңіз, нелер епасыңыз? Біз бір әбелікте, яды, аш пішіреміз. Аш пішіренде де ерлайық. Не епайық? Ойнайық, ерлайық. Машалла. Сізді асылда әркін мұсафырлеке келмек пек яқшы. Келдіңіз. Біз үшін. Құрсефа, келдіңіз. Асылында мұна Алиені біз бұйып проектлернен білеміз. Бұл жаңлы сестатлы сесве ән бұйып проект, бұл «Голыс Украины» проекті. Іште бұл проект аққында біраз қонышмақ істередім. Не берді саң Алие бұл проект, яны оны біраз бізге ішінден тариф етсен, нелерні көрдің, кімлернен таныш олдың? Мен онда пек істедатлы адамларнен көріштім. Ве бұ адамлар мана пек чоқ теджіребе берді. Анда ерше керчек ма? Керчек, ерше керчек. Біз чоқ хатнадық, чоқ чалыштық. Біз чоқ ши онда өзімізе пек чоқ ши алдық. Профессионал шекілінде. То есть олар, они более уверенней. Идут к цели, они
работа качественная. То есть, ну, для нас это было очень большим уроком. Янда қалмаға білмейм, анда ән кішап етмеге насылдыр бөле текліфлер олды ма? Текліфлер олды мүтлях, ама бізім хұранта біз білейік, што біз хрым татармыз, ончын біз хрымда яшамая мечбурах, чалышмаға адамлары өзіміздің ерімізден севіндірмеге, ончын онын үчін язайық ерлары, бұ бізім... Хрымда яшамая. Хрымда яшама бу буюк лебед бу сасында хрымда яшама керек мыз. Мына хрымда инкишаф этмек үчүн не үчүндүр мына олсун бузум артистлерибиз Севиль Велиева, Джамалов, дегерлери Москва ве Киевге барып анда не шуруалар, анда олар инкишаф этелер ве биз башлайбыз мында хрымда айтмага бизин векилимиз. Машалла. Ама хрымда не үчүндүр биз оларны көрмейбиз. Не үчүн? Чүнки анда олар инкишаф этип башлайлар, яда биз истидатларны көрүп оламайбызбы? Ну, балабан шиерлерде, балабан проектлерде, пикчох балабан эм возможности больше. Эмкенлар бар. Эмкенлар бар. Бізде бірдіне канал бар еді, оны хапатлар. Я о балалара инкишаф етмеге, олара жы чықмая керек. Балабан саналар, балабан конкурслер, проектлер. Чүнки онда чох балабан проектлер ула, ончын онда иштрак етсен, әлбетте сон вот этот опыт как раз. И дальше, конечно, развитие следует. То есть на больших конкурсах, балабан конкурсларда иштрак етсен, көресен о профессионал продуктлар, и на этом развиваешься. Все это стараешься перенять, где-то себя показать, где-то что-то увидеть, перенять. Ну, бізде шынды оле хыын вазиетлер, шынды бұл бізім артистлер, біз эпіміз мечбурых варып тойларда ерламая, чүнке бізде ел ёх, башқа ел ёх. Яғни мұна тойларға келсек, мұна доғыр айтасыңыз, чүнкісі артистлерінен қонышқанда, олар айталар бізге екене имкен мейдан бұл тойлар. Тойларда біз іштырақ етеміз, ерлаймыз, тойларда біз қазанамыз. Я сіз үшін тойлар бұл не? Бұл инкишаф елі, білмейм, артист үшін бұл бір мейдан кебіше, яда пара қазанмақ. Сіз үшін чоқча бұл не? Ну, әлиеда күчок өле пара қазанмақ демеге. Онында балабан елі бар, да, неизвестно, да, біз білмейік. Мітлях о чоқ дұшынду екім зенатын сайляды. Им ерладжаху, ама оле бала ервахыт балабан саналарда ерласа, адамлары курсе, у бала сразу прекратить это все невозможно. Все равно бала ерлайшы герек. Да, конечно, это и развитие, это и связки, это все теряется же опыт. Он чун варих, чагырсалар варих, тойларда өзіміздің халқымызды севіндірейік. Я біз ұрланасымыз моторымызмен? Вообще, давлениямыз шығып кетей. Хуанчтаны. Хуанчтаны. Бізім дедеміз бір кере ағылады, вообще өле чоқ ағылаған адам деген. Біле юрегі тікаран қатты жа. Бір күн кетті, чота кеч келі, ратсызланайым сон, дедім, телефоннан білейім. Звонить обсам, аглай, мен хорохтам, бірші елді, елді машинада. Сон, вай, аглайсын, что ли, дейм, ол аглаған адам дейм, да. Алия, анам түркісін ерлай екен. Ода вармайды ол әнелері. Тікаран қастаджан, бізім после инсульта. Вармайды. Мен тап ол яқшы ерлайдыр беллемедім деп, дұрып аглай, онда ұқардар адам бар линейкада мектепті. Бұда дұрған чәтті аглай, торынна ешті. Өлі шилерді олды. Ем ағылатали, ем ағылатали, ем ағылатали, ем сәуіндірі, сәуінгенімізден ағылай. Я таныйлар ма, Алиена, білмем, соқақта, университетте, базарда, түкенларда, ола ма өлі шейлер? Ола. Не айдалар? А, ну, спрашивают, сен бұл, еда ех. Университетте мені пекчоқ сұрайлер, не мен япайым. Неге сен бұнда келді? Не сен бұнда япайсын? Е, мен де айны бұл сұвалі де келдім сіздің әвіңізге. Мен ұнда ұқтайым мен. Я сізге, мұна Севиль ханым асанаға айтам, мұна қызыңызға машалла өйле бір гүзел ерлай. Сон сіз насыл есетесіңіз өзіңіздің? Насын.
Ну, біз пек хуванамыз, пек горурланамыз, потому что біз пек чохчылаштық бұ тарафтан, вокал тарафтан. Оның чон біз яхшы нелер көрсех, конечно, біз хуваны. Это наша совместная работа, семейная. Мы очень много старались, много вложили в нее, в ее развитие. Енді врач та олса, қызмет олса, да, беттер ғұрырыл начамыз, қызмет олса. Иншалла, көлді олды. Алие, бір қач дуэтлері бары, дуэт шекілілі, бұл Нариман Балишиле, дегерлері ілі. Ең бойлы бегенген дуэтін бар ма? Ве асылында кенеде, илеріде кімнен ижра етмек істередің? Әпсі бұл дуэтлер бек файдалы. Ве мен ерладым имене Джавдетова бер-абер. Нариман Балич бер-абер. Асан Хайрединов бер-абер. Ве мен пек чох кейф алдым. Оларнен бер-абер ерламах. Да, кімнен ерламах істереді? Мен пек стейм Джамаладан ерламая. Иншаллах ерлачам. Қызмет олса. Биталарға суалі молачақ. Мұна торын, сіз насылына қач торынларыңыз бар? Бетегі бір яң... Бізде алты торынымыз бар. Мұз тек Алие ерлай ма? Яда башқа ерлағанлар бар ма? Епсі ерлай. Епсі ерлай. Ама профессионал... Бұл санада дегіл, Алиечік. Санаға чықып, бізін ғұрырланды. Бек қуанамыз. Ер бір ерде кім көрсе, торныңыз яқшы мне апа? Бек яқшы дейім. А не үшін мен университетке кірді? Істеді доқтыр олмая. Ем ерлама, ем ерлай. Ем... Оқый. Оқый. Әулешті. Телефоннан звонте апсы сөйлелері кераты ері көресің ма? Сенің торның көрсетелерді бұтын сұрдашларымыз звонте апай. Али, менің көрейім. Әпсі. Көрмесек бір... Әпсі, поздравляет, әпсі, не апайлар. Әпсіміз, конечно, сағыныйық. Келмей олмасақ, телефон ачып, ерларыны қояйық, ерлайық. Ем... ойын тошиік, ем ағылайық әуле ерларда. Сон құванамыз. Машалла. Бізің торнымыз оле олғанына. Асылында Сибирханым, мұна әлігенің келеджегіні, ерджилық фаалиетінің келеджегіні сіз насыл көресіңіз? Бет оқысын, екім зинатыны алсын, егер сон вақыты олса, стесе озын яшайышыны совместить с вокалом, поддержым. Біз әр вақыт қол тұтарық ұна, ярдым япарық, стесе там уже Алла біле, озы біле. Алла ярдым де олсын. Алды ярдым де олсын, да. Ну, как бы наперед, да, очень тяжело. Бақыт бұл часты олсын. Иншаллах ойледі олыр. Асылында сізнің әвініңізге керіп келгенім, мен бірден бөлі шейн мүйті сетілді. Сіз бір-біріңізден шақалашасыңыз, бір-біріңізді бірден аңлайсыңыз. Бабаныз сізін аңлайсыз, бабаныздан аңлайсыңыз. Бір бақыштан бақытлы бөлі құранта. Ве асылында бөлі құранта оларақ насыл түшінесіңіз? Бақытлы құрантаның сыры неде? Яғни айны бөлі мұнасыбетлер құрмақ үшін не керек? Бір кереден белесем. Бірлік олмай керек, бір-бірін аңнайып, ярдым етмай бақымай керек ер вақыт. Оның үшін, мәріні, біз бұтын балаларың ардынан кезейік, бақша бізде проблема ек, біз үшін бақша проблема ек. Бізде бір проблема балаларын үштек ардынан кезіп, елімізден келдіғын ярдым етмай үштек. Шәресінің бақай үштек. Бір-бірімізде ярдым етмай? Ярдым жолмай керек, да. Я бірабелікті әлі құрғаныңызға енді қачыл олды, ве насыл таныш олдыңыз? Енді оны ұсы өлесің, насыл таныш. Оғарып ұмытты. Пек шейн олды ғайпа. 38 ел кештен ұмын ақылы. Не қадам? Он год за два етеді. Он жыны ұмытты. Мен шынды оның ақылына кетірттірім, насыл олды ербір шей. Пек тез ұмытты.
Біз насын таныш олдық. Біз мен Жанкойде яшадым. Асан Кировскийде, Исламтеректе. Біздің бұнда қардашларымыз яшай. Мен ол вақытте институт бітіріп, кірдім чалышмаға. Сон анама бабама тікаран ярдым япмаға істедім, ау бір сессиясын парасынмен қапатмая іште. Пара қазанмаға істедім. Сон біздің қардашларымыз епіміз гүл сачай, чечек, тюльпан сачай. Сон, значит, мен отырым іште, алдым газет, оқуымында тюльпаны оптым язулы. Мен оны алдым, звонить яптым, аблама, бұнда енгем олы, я, өзен. Звонить яптым, дедім, задабла, а бұнда точкамыз бар, танышларымыз бар, келді қазан. Не істесен, кетір, мұны істесен, гүл, кел, менде яша, абырда яқында базар, сатарсын, бара япарсын. Мен звонить яптым, олар о вақытте гүл ектілер теплицада. Сон кесем алайым тикаран сізден гүл, и сізді алырсыныз озын ден тикаран, екіміз барып керіп. Мен же оның ділінің білмейм, ама оғырын мен құчу, енгемі алыжақ едім. Сон лафеттық, ербіші мен келіп алыжам. Сон бір күн оғыне, кетмек оғыне, звәнет апайма аблам, десен білейсін, мен бұтын гүлері евден вердім. Но менде абында бір дене танышларым бар, олар бір дене гүл ектілер дей. Келсен, бақсан, бегенсен алырсын. Сон біз вардық, анамнен вардық, келдің, гүлері бегендің, бір дене гүл, гүзел гүл. Сон лафеттік, Хасан чықты, фиятының лафеттік. О, бір күн ұш дей, мен де 90 капын. Йоқ дей, давай сен лучше сайла. Насын сойыны беген сен ұны ал. Қызына бағышларым. Сен сайла, сайладығыны бір күн ұштен ал. Йоқ дей, мен 90 сайлайжам, но 90 капықтен алайжам. Потому что мен да елім бар, варыжам да, сатажам, сатмайжам, мен білмейм. Но бір капық тұшмеді. Аха! Тұшмеді бір капық. Ай, гүлі гүзел еді, оншын мен мечбур едім алмай. Анда бар айманда да. Гүл араджам. Мұна гүл бар. Сон лафеттіқ, аблам мен епсін топладық, неттіқ. Мен сайладым. Бин денеден 650 дене сайладым. Қалдығы 350. Оны мана бақшыш берді. Оншын ма? Оншын ма? 80 капықтен түшті ұғылы. Ама да екейі. О, шаха месел ама. Ама Оледа болды. Оледа таныш олдық. Оледа сон. Сон де... Оледа, сен ақтысын кетірген вақытты. Ақтым сені өзі алып кетті Жанкойы. А, я поезд ех еді. Поезд ех еді. Сон аблама деді. Пекімді бар еді, ама аблама деді. Солені, што поезд ех, мен оны алып кетерім. Сон барды, алып кетті мені әвіме, ғорды, анда мен яшай. Сон келді, хаве пішіріген деді. Хаве пішірен де, джимиданын ал да кетейіғ деді сұрамыз. Бірден. Бірден. Мен бұнда чоқ келі ама жам, пек ұзақ яшайсын деді. Сіз масал тартайсын. А, енді ақылына келді. Роли, роли кірді. Әште өлі таныш болды. Машалла де, айны ойледі. Ойледі. Дейвам етті. До сих пор шутим. Әште өлі. Әште, асылында сіздің әйвіңізді кім аш пішіре? Асан аға пішіре ма аш? Яда? Йоқ. Яда тем бұл сатамы. Асан аға өлде ой. Өледе мен зола. Өлде ола. Еще как ола. Йоқ, бізде... Бізде аш әбет ана пішірей. Сіз пішіресіз? Мен пішірей. Алие пішіре. Мен олмастан. Выходной ратлық күндері келсе, алие пішірей. Бүгін кем пішіреджек? Бүгін қысмет олса, алиеміз пішіреджек. Аға, не пішіреджек, не олачақ бүгін? Қысмет олса балық. Балық. Осетрина. В духовке. Тамам, менің балық севгенімді білдіңіз ғалба. Іште сайғылы сержелеріміз, біз бүгін фұрында балық пішіреджекміз. Алиенің рецепті бойынша маңат бек мирақлы олды, оны үшін ашханеге кечеміз, біз үлі қалыңыз.
Иште сайлы сержилеріміз, біз ашхане деміз, ве көргеніміз кебі мында енді мақсулатлар тұрмақта. Не япачақмыз бүгін, анладық ке балық фурында олачақ, не керек бізге оның үшін, насыл мақсулатлар? Бүгін бізге керек олачақ сары яқ, зейтун яқ, ешілер, ве балық, осетр. Осетр. Авокадо. Салата. Да, бір емек олачақ. Ебет. Насыл салата? Бүгін салат олачақ, креветкадан. Яғни салат үшін бізге керек хияр. Авокадо. Ешіл соған. Соған, емірта, креветкалар. Аңладық. Демек, кесмек үшін пек чоқ мақсулатлар бар, мен сізге ярдым етеджем. Мүмкін олса, мен хиярдан башылайым. Мен салатаны япайым айса, сіз... Біз балығы. Яқшы. Севиль ханым, мына... Евіңіз бұйук, ве сізнің қадын оларақ әң севімлі оданыз бар мұ әвде? Мен одам кухня. Ашхане. Ашхане. Мен бізде пек чоқ мұсафыр ола, чүнке мен кухняда чоқ вақыт жоям. Ама кухнян янына залым бар, мен оны жиғыштырам, қоям музыкайы и с удовольствием аш ханеге кечем. Яғни аш пішірмектен сіз кейф аласыңыз, бегенесіңіз? Мен бегенем, аш бақмая бегенем. Бақын, Севиль ханым, башта асылда нені кесмек керек? Башта... Ешілік. Бұны бөлі тізмек керек, әй, еда? Насыл? Можна порвать. Да. Бөлі. Еда юпақча? Йоқ. Бөлі ола? Ола бөлі. Сон бұл хияр қоямыз. Ясында, Севиль ханым, Алие ашханеде ерте аш емек япы башлады ма? Алие 5 яшында башлады. Не япы башлады? Ярдым япмаға чүберек, янтық, хамырлары яймая ярдым япайды. Пек сабырнен, пек доғыры япайды. Тугереклері. Бежереді. Бежереді. Ем, бұл вақты жес, япай, ярдым, ер вақыт ярдым, япай, асылым әлі еу мұсайды, білмейден. Эсас ярдым жыңыз. Ие. Я ашханеде пішіргенде аш ерлайсыңыз ма? Әлі е ерлай ма? Ерлай, әлі ер вақыт ерлай. Хайды олмаса ерлай. Севиль ханым, білем ке сіз де ерлайсыңыз? Йоқ, ну мен ерлайсыңыз. Ерлайым. Егер мүмкін олса, мұна ашда да лезетлі олмасы үчін, әлі енен бірі берлікте ерласаңыз. Мен ерламаға білмейм, оның үчін мен дүнледжем. Ну, бізде бір распевкамыз бар. Біз өнен ер вақыт башылайық қыздырмая бізім... Сесімізді. Сесімізді. О, пек яқшы ем қыздыра, ем надыхайны, ем терцы емі сіней так разучивы. Оның үчін... Біздің қырым татар ердегі әлбетте. Ну, ондан соң қырым татар ерлары ерлайық спокойна. Ойувышнева мұсаду, о біздің распевкамыз. Қаны, бұйырыңыз. Ойувышнева мұсаду, там солей кошебета, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Машалла, машалла, як дульбер. Так, балакай. Шымды не апмақ керек міз? Шымды сіз авокадо іздеміз лейсіңіз. Хиярдан сон не керек мұнда? Хиярдан сон мүлкін емірта қоймаям. Я авокадо не бақты қоймаям? Сон авокадо қоямыз, сонда креветкамызы қоямыз. Анладым. Бұны темізлеме керек бұл? Алия, асылында сенің арзуң бар ма? Яқында арзуң кесің? Арзуң? Мен пек
институтны битермек истейм. Яхшы битермек, яхшы оқымақ, ве яхшы доқтур келедекте олмақ. Алия, ясана или бағылы білмем берге мақсадылар бардыр? Мен пек ерламая севем, ама бүрідінден мен оқушыф ел түшінем. Яғни оқуыны башта түшінесім. Бірінші ерде бұл? Бірінші ерде оқуф. Машалла. Асында бүгінке әкімлерге барып шашасын. Алла чоқсу әкімлерінің қолында қалдырмасын. Білмейм олар насыл етіп диплом алалар. Ләкін менімде яқшы әкім олмақ үшін пек оқумаға істемек керек. Сен өзің істеп? Мен өзің істеп, яқшы оқымая істейм, де яқшы доқтор олмақ істейм. Әкім. Машалла. Бақын, біз шымды соған лимон де ешілікні қараштырдық, тұзладық. Лимон қойдық, ә? Зейтун яғыны қоштық. И долдырдық балығыны. Балығыны ішіне оны долдырдық. И долдырдық. Енді балығы қапатамыз фольгадан. И тұхамыз фурунға. А, сары яғынен даға. Да, яғламая керек оның. Балығыны. Сары яғнен. Сүмір ханым, мұна Алия бір афта е, бір афта олма ерде. Сағынасыңыз ма Алияны? Алияның ярдымы етішмейдір сізге? Мен ма пек ең, Алия пек ярдым япарадым. Абу сонки вақыт пек чоқ ұқырады. Биологияя барады, химияя барады, ем ерламая түтіршайады. Ама еп сұбыр, әлбетке, ярдым тегер едім ама. Ама шынды қиыным алышасын, яваш-яваш. Мен ені көрем, Асимир хан, балларыңыз пек тербиелі. Оғлыңыз, Алие, болы бір незакетлі пек, болы тербиелі. Асылында сізінің фікіріңіз же, қызыны насыл тербиелемек керек, әні веля она неге оғретмек керек? Ну, қыз бала біріншіден біліші керек, что о ана оладжақ, қартана оладжақ, қысмет олса. Оңчын абу апай ішлеріні, епсіні ана мәжбұр өгретмейе балана, әлбетті. Біріншіден балаға тербия вермей керек. О тербия баланың істегіні ешітмейе, денемейе керек. Әм, білесініз? Ер вақыт ярдым япмаға керек, балан янына олмай керек. Әлбет апай ішлеріні, аурат ішлеріні, әлбетте анадан, бала хұш ювасында көрей. Оңчын, іште, тербияламая. Мұна сіз ер вақыт әлиенен біз әнді бұақталас еттік, яңи сіз бөлі айтайық, чоқ чалышмадыңыз, яңе өзіңіздің яшайшыңызды балларыңызға дадыңыз, тек олармен ұғырашасыңыз. Яңе балларынен сен яқшы ұғырашмаға ве вақыт оларға бермеге істесен, чалышмаға етіштіре амайсын, едін насын? Мен, ну, Алиемыз башлады, 10 яшындан берілі башладық біз конкурсларға қатнамаға. Оңчын өпек чоқ вақыт ала. Конкурсларға әзірленмек керек, костюмлері тікмек керек, чоқ вақыт ала. Оңчын мен вақытым чалышмаға просто ең әді. Оңчын мен әлбетте тұн Алиеден ұғыраштым. Сон бір вақытте әбле енді все равно чалышмаға істейсін әлбетте. Сон кірдім пенсионный фондға чалышмаға. Бір ярым ел чалыштым, бірсі де янмады. Ну, потому что епсі бұр... Хоранта ағылап башлады. Хоранта ағылап башлады. Башладылар ялвармая мені. Ташла ойшыны, отыр әвде, бізде қиын. Сон мәжбұр олдым, ойшымы ташламаға. Егене... Егене бегенесіңіз? Егене әвде оғырашмаға. Ну, бегенем, әлбетте. Чем больше в детей вкладываешь, мне кажется, все равно отдача будет.
Менің япқан салатамы бегенесім, сон аңдымдай не қоймақ керек? Креветкасын қоймаға керек. Сіз қойдыңыз авокадо. Шынды қоймақ керек? Авокадо қошайсыңыз. Епсін қошайық? Қошыңыз, епсін қошыңыз. Аз жүр тұзламаған үлкін. Сон зейтун яғымен бұран. Яғылаймыз. Яғылаймыз. Мұна епсін қошлаймыз. Қошлаймыз. Лимон суын қошмақ керек, ә? Е, қошыңыз. Насыл дүлбер ола? Машалла, өзімді біраз мақтайым. Машалла, бек дүлбер яптым. Енді лимон суы керек? Е, лимон суы. Епсін. Епсіні. Аха, тұзлаймыз. Гүзел-гүзел, пек-гүзел. Е, креветка ташлаймыз. Креветка ташлаймыз. Тұз ұнытты бәрді. Тұз ұнытық, шынды тепеден мүмкін ұлай жақты тұз қошмайын. Ама, аға, да, белочка, да, абу жемұрталары. Алие, яқшы кем мен бүгін барым. Баяғы ярдым яптыңыз. Демек, әршені тіздік салатай үшін, бейінді зейтін яғынені, зейтін яғынын қошмақ керек. Қошыңыз. Не қадар? Енді олды. Ве туз. Туз. Аз жиғы бибер. Етерлі туз. Етерлі. Бибер, қара бибер. Қара бибер, аз жиғы. Бұл туз. Болды. Етер. Етер. Дәне япмақ керек? Қарыштырмақ керек? Аз жиғы қарыштырмайы керек. Дәне сене. Оны өзіңіз. Өзіңіз япарсыңыз. Демек, балығымыз дейінді сарылды. Оны тек фұрынға қоймақ керек, әлейін. Қажыдақ қаға? Ярым саатқа. Ярым саатқа. 200 градус. Демек, қоямыз фұрынға. Салатамыз енді азыр. Үште сайғыл сержілеріміз, балықны беклейміз. Сіз ісе бізлерден айырылмаңыз, чүнкі программамыз деван еді. Еште балығымыз азырланған же, сайқылы сержілеріміз да вақытымыз бар. Оның үшін, Алие да бір бізге ваде еткені де, егер мүмкін олса, насыл ер олажақ? Алтыда қызлар. Бұйыр. Бер-абер ерлазып жасыңыз. Мен. Ярдым еті жасыңыз. Ярдым еті жасыңыз. Алтыда қызлар, бірі айшы. Бақчада бір бор мелевше, ерізі бен зер алғынеше, Алтыда қызылар, жибындар қызылар, Әл адыр көзілер, шырындар сөзілер, Көкте парылдар. Ақ елдізілар, тотайдыр қызылар. Сесіңізге сағылық. Еште, мұна бойле шен мұйтте біз балығымызны беклей жекміз. Сіз үшін бұл вақыт бек тез кетшер, оның үшін бізлерден айырылмаңыз. Чүнкі программамыз девам еті, бізіле қалыңыз. Еште сайғылы сержілеріміз көргеніңіз кебі, бізім емеклеріміз азыр, балықны көреміз ке, машалла, баяғы гүзел шейлеріні беджергенміз, ве Алие саңа машалла, елеріне сағылық. Еште сізге бақан, ве керчектен де пек қуанам, әрбір Қырым Татар Хурантасы айны бойле менің жолымақ керек, я сізнің фікеріңіз же, әрбір Қырым Татар Хурантасы насыл олмалы? Насыл түшінесіңіз? Беталарымыздан башлайық. Әр бір хурантада чоқ бала олсын, чоқ балалы олсын әр хуранта, бақытлы олсынлар, ақылы олсынлар, ана бабалы олсынлар, балалар, ем ветан первер бірінжеден олсынлар. Машалла.
Ве әлбетте кәдет үзіре мен әрбір хұрымтадан сұрайым. Сіздің фікіріңізге, хұрым татар халқының күші неде? Насыл түшінесіңіз? Ну, мен білесім, что бірлікте біздің халқымыздың күші. И мен істейім сөйлеме, біздің әрбір инсан, хұрым татар инсан, Аллах қысмет етсе, хұрыма келіп, яшамай өзің топырағына қысмет етсін. Амин. Айтқаныңыз болсын. Чох сағолыңыз, іште балығымызды суытмайық, ләкін біз бүгін гүзел ерлаған инсанын әвіне келдік. Демек программамызды сонында мұтлаға бұқ орантаны ерлатмақ керек. Мыс насыл еріле бүгін программамызды екіне жекміз? Гүзел құрым. Бізді әпсі бүгін ерла жақ? Е. Бұйырыңыз. Алуштадан әскен елер үзіме ұрды. Балалықтан өскен елер көзіме тұшты. Мен бұй ерде яшалмадым яшылығыма, тоялмадым бетаныма, асрет олдым, ей гүзел хырым. Мен бұй ерде яшалмадым яшылығыма, тоялмадым бетаныма, асрет олдым, ей гүзел хырым. Бақчалары, мейвалары, бал іле шербет. Суларыны іче, іче, тоялмадым мен. Мен бұй ерде яшалмадым яшылығыма, тоялмадым бетаныма, асрет олдым, ей гүзел хырым. Мен бұй ерде яшалмадым яшылығыма, тоялмадым бетаныма, асрет олдым, ей гүзел хырым. Аферын. Еште сайгылы достар, ветанымызға асрет олмайық. Асында асрет не олғанны іште білмейік. Ватанымызда тойып-тойып суыны ішейік. Нефесінен, әлбеттіке авасынен нефес алайық. Бе бақытлы олып, айны болы қорантамызнен берабелікте ватанда яшайық. Бүгінге есе программамызны екілейміз. Бірлік берабелікте олыңыз ве АТР каналындан айрылмаңыз.